Pai mano lah kau? Bang, kalau buliah baicak cincin nak, Bang? Kau baok ka nyo, jan kau balian-balian pulang kau suruah dari rumah. Aduh, dah nak kau baok sado eh. Bumbuang. Namuah ai den ni ka lalok ka magaduah. Eh, bara ari kah? Jam 5 ari mah. Ka pai manciang cek den jo Uncung. Eh, dah. Ah. Sanjo doh ari ah. Ah, lah urang. Eh, tinggi matoari ah. Ari dah. Sanjo ari mah. Lalok ah den ko. Manyasa den batanggang tadi malam. Eh, adeh. Dari karajo dak doh, aduh doh. Ari lah sanjo doh. Eh, adeh lah ngantuk kan. Ca, dari ma lah ko? Ca. Oh, Ca. Pakak adiak ko nak. Ica. Ah, manga, Bang? Kamari lah kau. Maheboh se, manyusahan se, nak siang, nak malam. Ah. Kamari lah. Apo, Bang? Macam mana hari ko, nak ngopi den? Kopi, kopi. Kopi? Iyo, kopi. Banyak kopi, eh? Ade. Aku ah, mangareh se dari tadi, ya. Ah, nan den suruah kau tadi. Hah? Kopi, kopi, ndak topi doh. Deh, kopi kau suruh topi tadi. Kau pakak, pakak kau. Tu talingo tu den maimbau tu danga elok-elok. Kopi, kopi, ndak topi doh. Buekan den kopi. Kopi. Pakai aia, pakai gulo. Manga topi kau agiah ka den kah? Topi kau suruah topi tadi. Manga den topi, mandi je den dulu, naiak ka kamar pakai topi den. Kah? Kopi, kopi. Antah aden nan salah, antah inyo nan talingo nan pakak. Nyo suruah ambiak pi se tadi, eh. Hei, dah. Amak ai salah, antah anak ai nan salah. Aduh, aduh, aduh. Kau pangan den kah? Tapi kau suruah ambiak kopi, aia samo gulo tadi. Den manyuruah kau buek kopi di dalam, dak den mambuek, den cak den mambuek surang lai nyo. Den tagang den model-model tu. Deh, stroke den kau mah. Kau suruah ha tadi. Mukasuik den tu buek di dalam, dak den kau suruah mambuek doh. Oh, pakak, pakak, awak rancak, pi talingo pakak. Ah, buek ka dalam, dek ka. Dak ka buek, dak ka dah. Ade lah. Pakak. Samo se. Mangare ke suanta. Bapak mangare. Lamo dek ka. Lah malam lo ari ya. Ha, ko kopi ya. Duduak siko dulu ah. Koyo dek ko. Nak kopi patang kah? Tadi buek mah. Lo santiang kau buek kopi ya. Santiang. Ah, bisuak ko, kalau den panggia tu, danga-danga jo talingo tu. Dak topi dah. Ilai dak kah? Eh. Ilai dah nantak talingo pakak. Tadi mah? Main se karajo eh tu ah. Kau samo jo baduo ampak dah. Tolonglah panggia lah. Manga dalam tu. Cin! Cin! Manga ajo den imbau dek paja tu lai. Lu suruah pai kamari ah. Eh, aden maleh ah. Manga se kau di rumah? Main HP. Tu manga lai? Lalok. Tu? Makan. Heh. Ndak ado nan lain ka pandai dari tu lah. Lain ah. Manga? Mambuek PR. Jan pandai lo tu mah. Uda se nak karajo deh. Jago lalok jam bara kau karajo, ah, kau dapek dah kau. Nak bana garobak sate ciek. Mulai sate dah malam ah. Tunggu lah laki urang kayo dulu nyo. Tapi main HP esok tu dah. Dah dikecek ka mak kau. Lagi telanjur dah. Main HP jo, Dai. Lah, alah cuci piriang tadi. Lah. Wah? Nyapu rumah den, Mak. Nyo main HP se karajo, eh. Lah den sapu rumah tu tadi, Mak. Nah, nampak den tadi, Mak, ado ko nyapu ko main HP, cakap kau. Alah den sapu saketek. Jalak eh dah. Main HP baru. Suruh palakian kau lai. Ni urang kayo. Urang kayo takah ko, malah nemu urang kayo ko. Jalak, poluan lai cari lai. Main HP. Yo, sudah lah, Blia. Blia ko main doh. Beko kau ni ka tibo manjampuik ah. Den tagahan, den ndak buliah main doh. Alah. Tak tantu lockdown lagi kau. Payah ngecek urang pakak ko. Gampang je rumah. Hei, kau pinjangan, eh. Mati dulu. Ni makan yang baik awak tu. Aduh, sini. Dia pakak dulu, mau marah. Ica! Cin! Manga? Ica, Cin, Bang. Iyo. Eh, ko kaluanyo. Alah. Oi. Oi, kama? Main santa dah. Deh, sanjo ari madiak, diak. Bana, den nah, amak kau nan ka berang ka den ko. Sabanta, eh. Kau tantu bana amak kau dak ado rumah kau, kau kue main-main. Den ka berang kau. Sabanta. Dak ado doh, lockdown kini mah. Kan siko nak lockdown tu mah, komplek eh. Dak ado doh. Ah, namo sia? Yona, Bang. Yona, dak buliah main-main doh, di dalam sajo main. Dalam sajo, Bang. Buriah-buriah gitu. Mangalo anak urang, buriah. Eh, dah buliah kau main-main aja situ, situ banyak. Tapi aku nanya tangannya gilo, Bang. Gilo dia kecek dia. Abang kau kau mah. Mantap kamu itu abang kau tu, tah? Ya gilo, mak tangan mana eh? Ah, tu. Rumah ni nak buliah dah. Udah alai, nyo lah kek tu lah. Untuk pakak. Paling jijok lo caliaknyo mah. Nak cari. Gua nak dapek, serba salah kami tu lah. Itulah. Itulah. Tengok lah iko. Enggak lah ya. Main HP se lah ya. Lockdown mah disuruh di rumah. Aduh, dari tadi puta-puta lah, dari karajo ni panjang lah. Apa tu? Ini berada lah. Kenapa pinjam? Turun lah tu. Nah. Dah baru, kawan. Lu segen cu yo. Ma pek pitih den cu kah? Pitih banyak. Ndak pitih ado, Ancu. Marokok ndak, Ancu, di lapau tu. Kok ka lapau mangopi ndak ado dah. Dek nak marokok tu mah pitih batabuang se leleh, Dang. Pitih batabuang. Cuti datang berarti karajo. Kalau di pertaruhan ni karajo tu tak muah doh. Payah dimakan ati den deh. Ko baa, saban. Jago lalok ko, ah. Aia liua, ah. Culah samo den, den tu ketek takah ko doh, mah. Memang model tu. Memang model tu mah awak ang yo. Ang kecek ang ajak den mamanciang tadi, tapi tak jadi doh. Den takalok lo, takalok lo den. Nang suruah den masuak, oh, dipagang se den mangecek. Oh iyo, lupo. Masuak lah, Jo. Duduak lah, Jo, lu. Kalau paniang den, nah. Tu duduak, ah. Paniang den kini, Jo. Tu madiak dah tu, ah. Ado di kagan tu. Amak kan ado di rumah ni, lampiangan tu den. Asin, asin kopi mah. Asin balo jago lalok, Cu, ko alih kubo-kubo, Cu, deh ko. Sia mambuek kopi ka? Adik den tu mah. Tu ah, wete-wete dalam tu. Cubolah raso yang tu. Manih kopi mah. Manih. Lai gosok gigi, Ucu. Bang, den pai main lah yo. Bosan den di rumah ko ah. Karajo den lah salasai, kain lah dilipek. Ah, ni kau lipek kain. Ka banyak tu kain ah. Alah den lipek caliak lah tu ah. Pai mano lah kau? Bang, kalau buliah baca izin lah, Bang. Kau baok ka nyo, ado jan kau baliak-baliak pulang kau suruah nyo di rumah. Ado lai nak kau baok sado eh. Bumbuang. Dak dari patang sampai kini, dak namuah taranga dek doh. Aden salah. Aden salah lah. Amak ai dak do den majanak. Payah jadi apak urang. Hailah.